Selamat datang di Puskesmas Hamparan Perak. Saat ini, saya akan menginformasikan tentang etika batuk dan bersin yang benar. Tahukah Anda, saat Anda batuk dan bersin, Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara. Untuk mencegah penyebarannya, maka kita harus menjalankan etika batuk dan bersin yang benar. Jika Anda batuk dan bersin, yang perlu Anda lakukan adalah gunakan sapu tangan untuk menutup mulut atau hidung. Jika tidak ada sapu tangan, maka gunakan tisu. Buanglah tisu saat setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir menggunakan sabun. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan dengan telapak tangan. Gunakan masker saat Anda sedang batuk. Dengan menjalankan etika batuk yang benar, maka kamu membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar. Salam sehat, terima kasih.